warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara. Kecek Tuhan. Apo baso Piaman ajo doa aja. Kan ndak baso Indonesia, ndak? Lai ngarati ibu sadonyo baso Piaman? Tu nan diam aja baco deh. Kecek Tuhan awak. Wahai orang yang beriman, paliharo dirimu dan keluargamu, anak, cucu, minantu, dunsanak, paliharo dari narako. Kenapo Allah maingekkan model itu, dunsanak? Karano Allah tu sayang. Allah tu sangaik sayang kapado kito manusia. Tapi yang indak sayang tu awak. Awak nan indak sayang ka badan awak sabagian. Maka dengan firman Allah tadi, malam kini ambo sampaikan kapado dunsanak, khususnyo persungguan Tanjuang nan ado di Pakanbaru ko, dan juo nan manyaksikan secara langsung. Ko banyak oke tu, di Medan, Jakarta, Pakanbaru, di Dumai, di Palembang, manyaksikan sadolah. Bahkan ado nan ka Malaysia, ko ado tu. Ko ado yang di YouTube bagai, bapak-bapak, kaum muslimin. Apo kato Allah? Paliharo diri. Diri siapa? Diri kito, dunsanak. Sabab ko maoh jo ko, kalau ambo caliak, kalau iko bantuak urang Tanjuang, ndak ado nan ka lamo gai umua bantuak e. Ketua lah, bara umua ni, Kak? Bara umua udah kini? 45, berarti tinggal 18 tahun itu je dah. Paliang lamo e. Sabab target e kan 63. Ah, udah lah 45, berarti tu udah 2 tahun pado ambo. Ambo 43 baru. Kalau 18 tahun lai umua awak tingga, samentaro lah tapakai 45, artinyo apo tu, dunsanak? Artinyo sangenek lai wakatu awak untuak akhirat. Salamo ko tu dunia, rumah lah dibali, oto lah dibali, jo bini-bini lah di... Maaf, dunsanak, bagi nan lah agak bapitih banyak, nan lah agak baruko agak duo, ah, urang rumah jan sampai ciek je jo. Ah, samo ingek-ingek lai. Ah, lah bagi ibu-ibu tu. Entah apo-apo itu tu. Namo nan dak ado urang rumah tibo, ndak ado namo tibo urang rumah lah mulai bangih. Ko tuanku ko asiang-asiang je. Lah, artinyo dunsanak apo tu? Artinyo waktu kito sangenek lai je, Bapak Ibu. Waktu kito sangaik singkek. Yang kito hadang ko, Bapak Ibu, wakatu yang sangaik panjang. Di akhirat tu nanti bara lamo, Tuanku? Salamo-lamo e wak di akhirat tu, sanak. Salamo-lamo e. Samantaro untuak iduik 60 tahun, 70 tahun jo, 80 tahun jo wak iduik di dunia ko, lendong kapiri mancari rasaki jo. Ko kampuang awak Piaman ko, Sungai Ringgiang, Batu Basa, Pasa Piaman, Kampuang Dalam, Way Malintang. Ado urang siko katiok nyo? Balai Baiak, Sungai Limau, Gasan Ngenek, Gasan Gadang. Tanjuang Alai Karimun. Tanjuang Balai. Tanjuang Jua maleh. Ah, iyo. Kampuang awak tu jauah jo di Piaman, tapi awak pai ka Pakanbaru, cari sasuok nasi, cari pungguang nan indak basaok, paniang awak hanyo untuak iduik 70 tahun. Cubo kito pikia, dunsanak, bisuak di akhirat iduik salamo-lamo e, dunsanak. Bara kiro-kiro awak butuh bekal untuak iduik 70 tahun je jo ka bantuak awak kini, yo. Nan ka Medan, nan ka Baru, nan ka Dumai, mancari makan, mancari rasaki. Samantaro kalau kito bapikia, bisuak kalau bisa awak masuak kubua, ndak akan pernah kembali lagi. Salamo-lamo kito dikubur, salamo-lamo kito di Yaumil Mahsyar. Kiro-kiro, dunsanak, bara kiro-kiro awak baok bekal untuak ka akhirat? Samantaro untuak tingga lah banyak, umah tingga, ruko awak tingga, oto awak, apo banyak oto awak, Daihatsu, Ayla, Xenia, Avanza, Fortuner, Fortuner je sampai 7 juta ko, ha. Rush 2 juta, Innova 2 juta, aha, Pajero. Iko bara banyak minta iko labiah 2 miliar tu ko, tingga je jo. Ado aka supayo dibaok ka akhirat? Kalau ado dunsanak di Pakanbaru, nan lah punyo ruko agak tigo, nan lah punyo oto agak ampek, ado caro e. Ruko awak tigo, ah, sadakahan ruko tu ciek. Tuangku, a kaba? Bunyi kaba, Tuangku kan mambangun pondok di kampuang. Iyo, a ko ruko ambo ado tigo ko, ah. Ambo sadakahan ka Ungku ruko ko ciek. Tu baru masuak sarugo. Ambo ndak manyuruah ka tu, cuma ambo baingek-ingekan. Iyo, ambo ndak minta-minta ka baliak, ndak minta ka ketua, ambo cakap, "Ketua, ambo bangun pondok pesantren, Ketua, tolong simin ka tigo karuang." Manga tigo karuang, 10 karuang ditolong bapak e. Iyo, tu yakin ambo. Kalau beko ambo mangecek, ambo tadi lupo, Pak. Kalau ambo bawa proposal tu bisa, tapi dek proposal ambo tingga, tapaso ambo jadi hisapnyo. Tapi kini ambo sampaian, Bapak Ibu, bukan ketua saja, semua kito, khususnyo persukuan Tanjuang nan ado di Pakanbaru, pastikan tu sanak, kito ka pulang lai. Ndak ado gai dunia ko, saancak-ancak bini wak jo jadi tanah nanti tu jo. Kan ancak-ancak lah, lah pakai lipstik kan walah ya. Alah sampai ka mai gincu e nampak. Kalau 3 hari di balakang lah ado rencana dek awak, yo pai nyo, ko Muhammad Arif ko awak sobok di YouTube e ko nyo. Awak pai nyo lah dipakai ancak-ancak sado e jo. Bisuaknyo mati ni ko. Wah, ini duo ko mati sado lah e. Bah jo. Cari nan baru capek, nanti mati tu. Ini tu cari nan baru. Lah, maksudnya apa? Maksudnya, ambo ingin nyampaikan dunsanak, khususnya suku Tanjuang, bahwa siapkanlah lai dunsanak nan ka dibawo mati. Kalau untuak iduik ambo raso, lah sederhana, lah pakai oto, lah pakai Innova, lah pakai Pajero, lah pakai samua kurang Avanza, lah oto lah. Kok rumah di Pakanbaru indak ngontrak na wali datangku. Berarti untuak kehidupan dunia, alhamdulillah sederhana. Tapi kalau untuak mati bisuak, ah, cubolah. Cubolah ketua nampi jo ambo kini. Kok ketua mati bisuak tu? Kan ndak tantu dah ado awak ko dah. Kok mati awak bisuak dah? Ambo atau uda, uda lah dulu misalnyo. Yo, ketua persukuan Tanjuang Pakanbaru lah, eh. Cubolah, kok mati uda bisuak kiro-kiro dah, eh, sportif sajo. Alah cukuik nan ka uda bawo mati? Alun itu. Tapi kalau untuak iduik, alhamdulillah lah, Tuangku. Kok pulang kampuang, kok ado manakan ka 10 urang, masih bisa bagi pitih, Tuangku. Tapi kok masuak kubua bisuak, nan ditanyo tu, maaf sanak, ndak vaksin tu lah. Tibo lah kubua, ma vaksin, ndak ado tanyo tu. Nan ditanyo nanti, "Man rabbuka?" Sia Tuhan? Suku Tanjuang ndak tanyo doh ni. Vaksin satu duo ndak tanyo doh ni. KTP, STNK ndak putuih. Nan ditanyo nanti Tuhan sia? Oh, itu gampang jawab tu nyo ko. Kalau Tuhan ditanyo deh, Allah jawab iko. Kalau Nabi tanyonyo, Muhammad jawab iko. Kalau imam ditanyonyo, Quran jawabannyo ko. Kalau ditanyonyo ka kiblat awak, Ka'batullah. Kalau ditanyonyo sahabat, awak dikabuik di awak muslimin dan itu kini sanak. Pi di kubua ndak bisa doh, jo. Baru tibo lah kubua, jo. Tujuah langkah. Kiro-kiro bakubua di sinan tu jo, dakek tonggak tu. Satu, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah langkah baru maningga bakubua awak tu sanak. Malaikat lah tibo tu. "Man rabbuka?" Urang nan mantang di kubua tu, nan ditanyo, "Man rabbuka?" Cubolah dunsanak. Uni lah bara umua Uni kini ni? Lah 25 lah. Iyo bana lah Uni ko. Tu mudo je bantuak Uni. Ah, lah 50 umua Uni, ya, transparan sajo. Lah 50 tahun umua dunsanak, umua Uni. Alah pernah urang batanyo, "Man rabbuka?" ka Uni? Lah 50 umua Uni, ndak ado urang batanyo, "Man rabbuka?" sakali alah. Alun kan? Bisuak 15 datiak dalam kubua dunsanak, nan ditanyoan, "Man rabbuka?" Kini lah 50, lah 45. Lah 60 ndak ado bantuak dia. Ado ndak? 45, 52, berarti tinggi umua awak juo. Lah 50 tahun umua awak dunsanak, lun pernah "Man rabbuka". Bisuak 15 datiak dalam kubua baru, lansuang ditanyo, "Man rabbuka?" Hati-hati dunsanak, kalau iko bisuak dak tantu. Awak kok manga-manga ajo ni, capek lah ni. Dah baa, sakit lu. Akuik lo, eh, jadi awak. Dah baa, emang dia iya deh, aja coba kok apa-apa ni, tahan dia belakang tu. Kok megang kursi, eh, berdua tu tanya apa deh. Awak cari aja belakang. Kira babi aia. Nah, ini dunsanak ambo, apak-apak, ibu-ibu, Persekutuan Tanjuang yang sangat ambo hormati. Jadi, kajian kito kini apo sabananyo, Tuanku? Siapkan diri sabalun inna lillahi wa inna ilaihi. Kenapa, Tuanku? Satinggi-tinggi tabangnyo bangau, dunsanak, suruiknyo tetap ka kubangan juo. Salamo-lamo kito iduik di dunia ini, bapak jo mandeh, induak jo dunsanak. Salamo awak iduik, namun pulangnyo tetap ka mati juo, saudara. Ko awak kayo, Tuanku, dek kayo je lah mati. Tuanku kami bapangkek, Tuanku, anggota DPRD Pekanbaru, mati. Awak, Tuanku, anak awak polisi, Tuanku, mati nyo. Iyo, Jokowi je lah. Mati je, samantaro mati. Kini dah lah kuruih, Pak. Ibo lah mancaliak, cak tu lah daripada kok dah. Jokowi ni tu ibo dah lah kuruih ni tu. Dia alah dipikia ni. Dipikia ni kok awak juo gati. Awak husnuzan juo. Baiak sangko juo ka presiden juo bae. Urang kan banyak buek sangko kini, pasin Jokowi juo disalah. Minyak naiak Jokowi juo salah. Jokowi salah sadolah, eh. Ah, dia lah, salah, salah ndak salah, 3 tahun ni banti tu lah. Apa dia nak hari? Kini 2022, 23, 24 dah. Eh, 2 tahun sampai. Tantang je lah, awak 2 tahun ni ko. Ah, beko ni cari dua kali. Nah, itu yang pertama harus kita siapkan, man rabbuka. Sia nan ka dijawab nanti ko, Tuanku? Kalau man rabbuka nan ditanyokan, jawabannyo Allah, iya. Tapi lun tantu bisa awak jawab lai sanak. Lun tantu bisa awak jawab lai, ibu-ibu, apak-apak. Kenapa lun tantu bisa awak jawab, Tuanku? Karena definisi Allah adalah yang wak patuhi salamo iduik apo. Nan ditanyo tu, kama patuah wak di ateh dunia. Kalau mau caliak masyarakat Minang, khususnyo baiak di Pekanbaru, baiak di Medan, di Malaysia sakali ambo ngaji, Bapak Ibu, ambo caliak kalau untuak ka dunia, masyarakat Minang ko manghebat. Saari nyo nak jadi anak buah urang taruih, yo, Bapak Ibu. Sabanta anak buah urang, yo, tu lah jadi sopir lai. Hebat urang Minang ko marantau di mano-mano. Jakarta, patang di Sukabumi, Bapak Ibu. Di Medan juga, di Bromo, ambo caliak. Di Pekanbaru ko juo, Bapak Ibu, lah jadi bos-bos jo awak sadolah. Tapi kalau untuak urusan akhirat, urang Minang lah agak tingga deh, Pak. Iyolah, ma ulama-ulama Minangkabau nan muncul deh, Pak. Urang Pekanbaru lai jo tu siapo? Si Abdul Somad. Urang Sulawesi tu ado Dasar Latif. Tapi urang Minangkabau nan bidang agamo nan muncul kato alai Ar-Razi je ni. Ar-Razi, ah, tu dia tidak ada. Tapi kalau bidang bisnis tu, oh, urang Minang bisa dikecekan di Indonesia ko bisa jadi urang kayo. Arizal Aziz tu urang kayo tu, Pak. Minangkabau tu. Iyo. Oh, Basko tu urang kayo. Di Pekanbaru ko urang Minang tamasuak urang kayo. Tapi kalau untuak urusan akhirat ko, cubo caliak bisuak pagi jo Musajik Aguang. Lai bara urang nan tibo. Nan urang Minang. Apolai mudo-mudo. Sumbayang ka ciek ungku, siang-siang je ungku. Sumbayang tu urang tuo, urang mudo lai kecek. Astagfirullahalazim. Aja lah, ado contoh surang. Spare wheel rancak lai je. Main chip rancak lai. Apo namonyo tu? Main chip. Main chip, spare wheel, Mobile Legend, sagalo macam. Ah, tu yo batangga mah tu, sakik pagi tu. Aku urang abang jadi, Allahu Akbar. Ah, dia tu lai. Baa sabana itu. Baa sabana awak kalau itu. Kok mati sana? Model kok model, kok mati? Apo kiro-kiro dunsanak nan kito bao nanti, Pak? Ah, sumbayang dak sato, puaso dak ajan, basadakah sampilih kaia, wirid dak buah tibo, baco Quran sajak marantau ka Pakanbaru, dak ado baco-baco Quran tu. Tu di rumah nu lai baco Quran juo, salaman saminggu. Kini lah 15 taun di Pakanbaru, dak takana bilo baco Quran. Sudah magarik, malah ka lapau. Sudah beko pulang jam 2. Maminang dak ka lapau, anu, ambiak lo Quran ko baco sanak. Eh, dunsanak, walaupun di rantau urang mano, ini pedoman iduik kito. Urang dak ngarati doh tongko, dak mangarati gai dak diam jo, pokoknyo lai ajo baco. Kok ndak tantu dek Quran. Tibo di rumah, di rumah lah Quran talatak. Sakik si anu dulu maningga, lai kasuai Quran, kini ndak ado basuo. Nah. Manga baco Quran ni sampai ka mutak, tak Quran tu nantu dah tu. Malang masih gitu dunsanak. Oh, kecek urang, anak den di Pakan lah barasih ni. Ba barasih ni, ndak mangontrak dek ko lai doh. Lah manggaleh sorang. Ndak kaki limo lai doh, lah batoko. Kecek urang awak lah barasih dunsanak, lah baoto pulang di Pakanbaru, tingga di Panam, tingga di Arengka, tingga-tingga ndak do mangontrak doh, lah punyo ladang sawit doh nan tu nah. Alah punyo kontrakan lo tigo petak. Kecek urang kampuang awak lah barhasil. Tapi sabananyo dunsanak, semua keberhasilan kito tu sanak ka awak tingganyo nyo. Ndak ado ge awak bao ciek alah itu tu. Pikok lai bapak ibu di Pakanbaru tingga. Oto lah babali, umah lah mangontrak nyo. Kadai alhamdulillah tongko ado tigo ampek petak, kontrakan ado. Tapi Allah nomor satu dalam hidup. Iko yang pantiang dunsanak. Sabab kalau mau dinilai jo, dunsanak, dunia ko bantuak e je sabananyo. Kok kayo ado di dunia ko sanak bantuak kayo. Ndak yo bana ge doh jo. Kok gagah model ambo ko misalnyo kan gagah lah. Ah, ko dah bantuak gagah je ko je ko. Ndak ado ge yo bana ko doh ni. Kok ndak picayo, caliak lah sanak. Tongko mangecekan awak kayo bantuak kayo, iyo bantuak e jo kayo. Sabananyo sagalo nan awak punyo tadi tu, ndak awak punyo sabananyo sanak. Cubolah, diagiah contoh. Contoh, tangkok elok-elok sanak. Ah, si Joko, ko si Joko judulnyo tu, ndak Jokowi doh, ko Joko Firman doh. Si Joko, urang Minang ko capek manyumbayang je. Si Joko mambali kudo. Elok, elok, simak elok. Sia bali kudo jo? Joko. Ah, yo, mangarati, mantap. Awak lah biarin Joko. Labiah ka tunggu nak dia, dia, dia. Oh, yo tinggal 15 minit dah sudah. Lah, ya. Sudah dibali dek si Joko kudo, dibuek e dek si Joko kandang. Kandang a namo itu dunsanak? Yes. Dibalian sipatu, sipatu a tu. Dibalian tali, tali a tu. Kudo. Diagiah kacomato, kacomato a tu dunsanak. Ulang baliak, mambali kudo sia? Si Joko. Mambuek kandang sia? Joko. Mambali tali sia? Si Joko. Mambali sipatu sia? Si Joko. Mampunyo kandang sia? Kandang sia tu dunsanak? Kandang kudo. Tali, tali sia tu? Sipatu, sipatu sia? Cubo baliak, mambali kudo sia? Mambuek kandang sia? Itu baa kok kudo punyo? Iyo lah mambali kudo, jo kudo-kudo itu je si Joko punyo. Kandang tu si Joko Maksudnyo apo tu? Makasuiknyo sabuiklah kandang kudo, sabuiklah tali kudo, sabuiklah sipatu kudo. Pado sabananyo, kudo jo sagalo nan ado di kudo, si Joko punyo sado alah e. Jadi sabuik kandang kudo, kandang si Joko, tele wak curang. Sabuiklah kandang kudo, kandang sia tu? Kandang kudo. Tapi kecek ati wak punyo si Joko. Tagak tu lo. Cubo sanak. Badan awak ko sia manjadian, Bapak Ibu? Oh, Ibu sanak, sanak lai, sia manjadian awak ko? Allah. Maagiah razaki sia? Allah. Bisa bali oto, sia maagiah razaki? Allah. Bisa babini, sia manjadian bini awak? Allah. Sabuiklah oto awak tu sanak, sabuiklah umah awak dah, sabuiklah istri awak, bapak-bapak. Tapi kecek di ati awak, lillahi ma fis samawati wa ma fil. Baru duduak kaji, Pak. Buliah bini-bini wak, oto-oto wak, ruko-ruko wak, pi kecek ati wak, semuanya milik la ilaha. Barulah suah iduik awak. Nan babahayo kan awak punyo sado e. Oto wak, umah wak, bini wak, anak wak, pangkek wak, jawi wak, ayo, kabau wak. Dek awak punyo ko sado e, dunsanak, kito gagal paham. Suatu saat nanti, Bapak Ibu yang menghormati, milik awak tu kiro ndak awak punyo doh. Takana dek Tuhan, awak manggaleh sinan mewah ko juo, bangkrut. Takana kaji, oh yo, kecek Ungku Bandaro Sakti dulu, ndak awak punyo doh, Allah punyo, diambiak, bangkrut. Kok ndak bini wak dilahian dek tukang ojek karengka tu jo. Yo, katie lah, tantu dek mo. Mo ndak pulang-pulang pe kini bini tu doh. Kama bini dah, dah kan itulah dek Ungku, nyo baojek pagi di Ungkunyo, sampai kini ndak pulang nyo doh. Rancak tukang ojek tu nampak dek pado laki. Iyo, aku ni ko tahu eh. Iyo tu ni, makasih ni. Kalau ndak bakaji, wak dah iyo mangaku diri wak deh. Bini awak, kekasih awak lah baranak, awak jo lah barumah. Alah, iyo, tapi kalau ado paham di dado bahwa ini milik Allah, tenang jiwa awak. Kenapa? Takana dek awak, indak buliah suladak padi dunsanak, suladak bilah nan babuku, dibalah-balah dalam parahu. Indak buliah karandak ati dunsanak, karandak Allah nan balaku, alah takadia sajak dahu. Kalau karandak Tuhan nan tasuruah dunsanak, ka sia awak mopek? Sia awak sasa dunsanak? Sia nan ka awak tuduah? Ndak ado nan tangkuak. Memang ikolah yang dikadarkan Allah. Memang ikolah nan direncanakan Allah. Barati dunsanak, kalau tibo nan paik, kok tibo nan sakik, kok tibo nan malang ni, sabana itu nan rancak mo ni. Kado-kado urang dapek musibah acok takana Allah. Kado-kado urang dimewahan Tuhan, kadang-kadang lupo ka Allah. Kalau baso awak Piaman tu jo, kacang lupo di kulik e jo. Sabalun pai Pakanbaru dulu, iyo bana tantu urang sado alah e. Mulai bapajero pulang, ndak tantu urang deh. Namonyo bunga dah, kalau ndak urang tu japuik nak nyo niai. Mangane bajapuik dulu, iyo jo mamak den. Kini ndak, den jadi mamak e lai. Bau tu, patang dibali apo, sungguah suriah, sujuik den je. Astagfirullahalazim. Anda lupa. Kecewa dek kayo tadi, awak lah salamaik. Lu dah banyak kan kayo pado awak. Fir'aun, Karun, tak ado bandiang dari apa? Hancur mereka di Lautan Merah. Awak baru saketek tu sanak, tapi mudah-mudahan urang Tanjuang ni ndak banyak nan sombong-sombong sajo. Urang Tanjuang elok tu, eh. Aduh, cialah. Iyo, urang Tanjuang baik-baik dah lah. Jangan tiap. Ha, suku ambo gagah lah pado Tanjuang lai. Ambo suku ambo kotor sajo. Cuma ayah ambo anak urang Tanjuang, ha, itu tu. Berarti urang Tanjuang ko bako dek ayah ambo sajo. Kalau suku ambo koto. Bako ni ambo tahu. Berarti ayah ni, berarti ayah ni anak den. Anak urang koto kan? Ha, urang koto ko suku nan paling rancak di Tria sajo. Nah, ado kan dia kalau di Indonesia, urang koto ko paling lamo berkuasa dulu. Sia nan paliang lamo jadi presiden di dunia Indonesia ko, tako di uni? Takana do aceh lah. Presiden nan paliang lamo di Indonesia sia? Soeharto. Namonyo kan Suar dek dah tu. Tapi dek Sungai Koto, Soeharto jadi. Kalamak dek tu angku, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nyo marah lagi kayaknyo. Awak takuik kok ketua, beko lamo bana, beko nyo ado lo niaik nan lain urang ko. Nyo ka makan ge basamo, nyo ka selfie ge sabanta lai. Lah, tu sudah kaji dunsanak yang hadir. Artinyo apo tadi tu, Tuangku? Artinyo sagalo nan awak punyo dah, sagalo nan awak punyo ni, uni dunsanak ambo, sadolah itu mulai detik ini juga, kecekan di ati awak, semuanya milik punyo la ilaha. Ni picayo awak? Manga harato, manga oto, manga umah, manga pangkek, manga istri. Angok awak aje sanak, Allah punyo. Angok awak, awak kan bangok awak. Nyo awak, Allah punyo. Beko istri ko dak, beko rumah mewah awak dak, beko pangkek jabatan, jabatan awak. Hayai, alimu, kudara, iradat, samiak, basir, kalam, semuanya milik Allah. Kalau iyo punyo Allah, Tuangku, nyo ka dipulangan ka Allah baliak, maka siap-siap untuak pulang ka Allah. Ah, sarek pulang ka Tuhan, Tuangku, sarek pulang ka Tuhan, ba date ba, ra date ra, siah date siah, bara. Nyo sembarangan ni, pokoknyo bisa dibaco lah. Iyo, baa cari nak anu, ruh, pokoknyo barasiah. Sabab takana dek ambo dulu, nyo lo lahia ka ateh dunia, Bapak Ibu, ado awak babuek doso. Ado awak badoso lahia ka ateh dunia. Ini bos yang langsung, jadi tantu ni beko. Saya langsung tu cari yang model ni, wajah mana aku bukan ni foto-foto. Saya langsung tu dia, saya langsung awak ngaji lah, saya langsung dia lah, pero urang ni. Ayolah. Ah, udah uni ko cak, saya langsung dia nak, udah, dia ngaji, ndak, uni ko ndak. Urang ni cari. Alah, ya. Ah, ni juara satu hebat ni. Jak tadi tenang hebat pokoknyo. Atahan ape awak ngaji, ayo model tu. Contoh lah ni, uni ko ndak. Waduh. Kan saudara memang ditanyo kan, teman-teman, ah, ngaji tuanku tu tadi. Ndak tahu deh, udah deh, boleh ape gitu. Iyo, alah, alah, tenang dulu ni dah. Lah, ko ka dikaji ni, Pak. Sagantak dagang ka pulang, sangguik tabari maliang, ini jam 10 kurang saparampek sajo. Jadwal musik ko jam 9 sampai jam 10. Ni talok ngaji lagi jam 10 ah. Sabaleh mambunuah lo namo. Piyo ka makan sate ke tu ah. Siang ko habih sate ang ko lai. Siang ini. Kau ibu-ibu ko lah, anu, alah bosan cari ko mah. Alah baliak ah. Jadi kini tugas kito lek, Pak. Induak dunsanak ambo, sakali-sakali basobok jo ambo, baik-baik ambo sampaian. Awak lah pasti, awak lah yakin, awak ka pulang ka Tuhan, sanak. Kito ka berpulang ka rahmatullah, mako sarek pulang kampuang, sarek kambali. Yang partamo sakali, abihan doso. Ndak ado kadiang nan ndak gatak doso. Ndak ado manusia ndak badoso di ibu bapak. Semuanya kita berdosa. Sabalun mati, abihan doso. Lah abih doso, silakan. Kok takana mati, beko mati lah. Tapi kok badoso, iyo mangana mo iyo. Kok badoso jo lah. Bagas we kalau botan. Bagas we Bapak Ibu. Ado jo doso kati lah. Seneng lah. Doso. Doso sumbayang hari ini tu pun tu ada seneng lo je. Kalau 3 minggu doso sumbayang, cuma jago sumbayang nak doso cik malu eh. Kecek jago itu ka kaliru malaikat deh lah. Ajak ke tua deh, cuma jago itu sumbayang eh. Oh, udah adiak, adiak lah udah aku turun lalu cik bawah tu. Alah, alah panjang jago eh. Lah ditimbul lo musaliah. Bayang ado lo. Aceh malaikat, wang dek ang aceh malaikat. Gaya ulih bantuak sangguik, pina sumbayang rumah dosa. Kalau malaikat manyapo. Maaf sanak, ambo dak ado buka cuki, tapi kenyataannyo model tu banyak urang. Kalau lihat jangguik panjang, sampai ka main. Kadang masa sangguik jangguik di ateh, jangguik di bawah. Kan, ah, urang. Salah. Cek awak ko apo-apo je, ko antu, antu. Kiro ndak ado doh tu. Sumbayang pi ati busuak bana. Mancaliak awak ko sakik ati. Caliak awak moto mewah ko nyo, ha? Paneh ati. Ha, ko je ko, apa? Ah, suka tapanggang ko contoh so. Tahu je. Ah, suka tabaka. La ilaha illallah. Oke, kita lanjutkan. Jadi, tugas tadi tu, sabalun mati, abihan doso. Kalau di Pakanbaru ko, dunsanak ambo caliak-caliak, doso urang di Pakanbaru ko tigo nyo, ibu-ibu, apak-apak. Nan partamo sakali, doso tubuah. Lai dunsanak ambo batubuah? Ah, namo doso e, pa date pa, siak date siak, pa. Siak. Iyo, model tu baico, baico. Nan kaduo, doso nyawa. Doso nyawa tu apo lo tu, Tuanku? Sin bawasi, ra bawariak, si. Wow. Nyo bara tadi, saya? Tigo. Oh, dia lah, awak mau lupo lah. Nan katigo, doso hati. Doso ati tu apo lo, Tuanku? Doso ati tu mim da pamu, nun date na, pa ya bawapiak, muna. Anci tu. Tigo yang ni talok jo wakatu tigo ni. Capek. Dia tahu ambil senek dapat pulang tu kan? Awak ampia nyo, ambo jauah preman aku. Batangga jam gue nak cari re. Nah, tangga jam di dindiang kan ado jam. Bawa dek di showroom, tidak ado jam je kok. Kalau di masajik ado jam, ado jam, ado jam. Yo, Abdul Somad bapasan baru. Ndak buliah ceramah labiah 60 senti Dicaliak wah 60 mililiter, berarti 60 minik ngaji baliau. Di ambo dek badunsanak, dia lah labiah. Kalau ndak sudah nan tigo ko, maaf, ambo ndak sudah ngaji dah. Ni talok dah. Katigo-tigo, eh. Kok tahu katigo je, cik ni, bah, je, tahu katigo. Ha. Lah, nan partamo dibahas. Yang partamo sakali, doso tubuah. Nan dikatokan doso tubuah dunsanak, yaitunyo pasiak. Yang dikecek dengan pasiak, tahu lai bakarajoan. Apo banyak urang ko dah? Cubolah batanyo ambo, sumbayang tu basungguah atau batagah? Ha, kan lai tahu awaknyo tu. Sagalo urang nan indak sumbayang tu dah urang pasiak namonyo. Uni mulai beko ni, kalau ado laki uni indak sumbayang, jan lalok juo jo inyo lai. Ai, patang Kamih lo kini ko aja. Baa lo ko awak kini lo butuh je, Pak. Sunnah kini ko toko. Dah tu, pada tahu, dah betul sunnah, masalah sunnah. Masalah lalok jo urang ndak sumbayang ko, kan tahu aja. Lah beredar di khalayak ramai, lah beredar di media sosial, di media sosial, mahadis, barang siapa yang tidur dengan suami yang tidak sholat, sama tidur dengan, kan tahu ni tu nyo. Baru dah nyabuik dah, inyo nyabuik. Tapi awak lah suah lo ko. Iko nak mambunuah. Bana. Suah lo, soe. Tahu ambo ni, awak samo dewasa je mah. Tahu ambo lah suah tu nyo. Lai tahu lo ambo tu nyo. Awak itu lo nak lurah tu. Tapi permasalahannya, suamimu fasik. Dia tidak sholat. Kalau sabananyo, Bapak Ibu, haram. Jangek wak ko disintuah dek urang pasiak sabananyo. Tapi baa awak lah talalu cinta tu. Angan, kalau dak sumbayang, dia lah ko. Lah tuo nanti sumbayang. Apo dia ni ko? Mamprotes lo di balakang. Awas, di balakang dak sumbayang, dia lah indak. Ko mau dah sana, awak Tanjuang sana, awak pusako jo sumando ya. Ko ambo nyampai kaji je nyo. Sabananyo tu sana hadir, kalau sumbayang tu iduik awak indah, Pak. Indah kenapa, Tuanku? Barasiah, janiah, nyaman kalau awak solat tu, Ibu. Tingkat kebersihan orang Islam tu nomor satu, Ibu. Ka sumbayang basuci, Kumua-kumua, gosok gigi, gosok tangan, barasiah. Papalo kalau nan padusi nan janabat mandi junub. Barasiah, nyaman badan, madok ka Tuhan. Pi sayang seribu kali sayang dunsanak yang hadir. Banyak dunsanak ambo, kakak-kakak ambo, adiak-adiak ambo di parantauan, dek lah terlena dek bisnismen. Memang awak berbisnis, baa lo awak ndak ka bausaho di uda awak iduik di dunia mah. Ndak mungkin lah awak ndak ka mancari rasaki doh. Ndak mungkin lah awak ndak ka manggaek kekayaan, apolagi awak tingga di rantau urang ko doh. Tapi jan dunsanak, sasampik-sampik balai, anak rajo dilaluan juo uda-uda ni. Sasampik-sampik awak, satakantuak-kantuak awak, salatiah-latiah awak dalam iduik sanak. Pi nan jo Tuhan, ko harga mati, Pak. Antahlah Tuanku, nanti je lah, lah tuo. Iyo kok sampai tuo. Ajo lah bagalom jo kini ko jo. Ajo ngenek je nampak dah. Ajo dek duduak samo ketua nampak dah ngenek lah bagalom jo kini. Tak bara tingga dah. Lam tu berarti lah ado 50 apo jo. Lah bia ayo senek dek tingga dia je. Ayo. Tu lah jo, ayo kat jauah mano ajo Pak Boyo ko lah. Bagi lo lomah kok lontar. Ah, iyolah tu. Kalau model itu dunsanak, kini tu caliak. Di kalau sumbayang tu ko ditinggaan, baa ko? Badoso tubuah awak dah. Tubuh kita yang berdosa. Kenapa? Namonyo doso tubuah, definisi doso pasiak ko adolah tahu lai bakarajoan indak. Nyo tahu sumbayang basungguah, nyo ndak sumbayang, pasiak. Nyo tahu puaso basungguah, nyo ndak puaso, pasiak. Nyo tahu bagunjiang di tagah, pi nyo bagunjiang juo, pasiak. Nyo tahu selingkuh badoso, pi tu lah suah. Halo, assalamualaikum. Tu mode kalau ka mantan itu video call. Ya, kalau ka laki, "Halo, assalamualaikum. Di ma Uda?" "Kau di Pampandan, pulang lah, pulang, bali susu, susu." Ni dah tu Uda susu. Susu alah tu deh, kecek mau ngabo laki. Ya pulang lah, lah, lagi Uda kau pulang lah. Tu gaya baso jo laki. Tapi kau jo mantan SMA tu. Halo, assalamualaikum. Di ma, Bang? Ari tembak ari patuih bajalan. Kalua baso gambar ari jauah. Oh, uni-uni nan cantik-cantik, wah. Uda-uda ganteng-ganteng tu mode. Bini ko dong mah main anak lah. Hanyo video call jo mantan. Halo. Wah. Mati lah. Paja ndak bautak. Ko bini malengah anak. Aduh, mama, bako, ano lah, wayo. Shh, cari aja sebentar. Abang tak kama-kama. Anian lah. Ah, baa lah pemuda ko lah, apa dia ko? Samo lah laki-laki padusi tu. Eh, Ajo Jo, sudah ko uni-uni ko jadi HP Android lah, awak ai kicuah. HP tu lali, apa ya HP Android sadolah. Nyo lowai basobok, nyo lowai lo di Facebook. Ha. Facebook tu pindah ka Messenger. Kan tentu dia tu. Dari Messenger minta nomor WA. Ha. Sudah tu mulai chat, chatting. Sudah tu langsung video. Jan dibuek sudah ko tu lai. Cubo tanyo uni-uni suami ni kan ado kan? Lelaki yang mana? Ko jak transparan jo diaduk ni kan. Lelaki yang mano yang sanang atinyo istri tercinta video call jo urang lain? Cubo pareso laki wak. Pi kok kami laki-laki ko video call tu biaso jo tu. Ah, baliak sabalah lo, balah gitu aja. Bukan laki-laki ye mana. Lah, dah, dah, samuo dah. Baiak ibu, baiak apak. Kalau yang namonyo selingkuh, video call lah tagar. Video call ni biaso lah zaman dulu kini mah. Bicara jo urang tu nampak kawan tak apa-apa, gitu. Tapi nan ado manaruah raso, beko pulang kampuang, suami tingga siko kadai, uda tingga yo dah, awak Roni, anu macam itu. Nyo Roni di Sungai Limau, SMA 1 Sungai Roni, ari Gayo Katigo. Alaki tingga siko, hanyo pai Roni jo kawan. Aja setan mau dia. Apo indak, uni kan lucu ni, leh. Tu gaya kini dah. Tando yang mau tunjuakan, kalau bakonciak, P tando ado main balakang. Jaleh nyo bini wak A P, dak buliah wawai. A P kalegaan, boy. Jaleh nyo bini wak A P kunci. Dak wawai lah dah. Anu tu. Awak laki-laki andi lah, yo andi. Apo tu? Nomor duo kakak laki, eh? Oh, ganjia lah paja deh. Alah tu jadi buek tahu. Mamanau masalah yang kemana tatahan tu nyo. Tuanku, kalau kami padusi ndak buliah dek tuanku, kalau laki-laki buliah. Laki-laki pun tidak buliah. Tapi laki-laki ko ado kamanang sajo. Maaf ni ya. Indak ko Quran mangajian. "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i isnaini wa sulasi wa ruba'i." Laki-laki kalau mampu bisa adil, pitih lah banyak, buliah babini duo. Buliah tigo. Buliah. Caliak rumah. Pun agak caliak tu rumah. Ah, ya. Ibu-ibu, basabarlah. Kalau suami tu lah banyak pitih, lah kayo, sabalun nyo babini, awak bausaho dulu. Dah. Ah, kaba? Kok baitu bae dah? Si Desi tu dah laki kan maningga. Baiko si Desi dah. Si Desi tu dah laki maningga, anak e surang baru dah. Nyo payah bansaik nyo dah. Kok nikah udah jo inyo baa. Bara akan lamak iduik awak laki-laki tu dah. Lai dari inyo datang. Kok dek inyo dak pernah manyabuik lagi, dak masuak angin, cuak. Cuak. Nyo dak ka buliah nyo padusi, nyo tahu jo. Pagi ka Minang, pagi ka Piaman. Kok dapek inyo punyo mo sado kan, eh? 5 hektar, 5 palek oto awak puso tigo. Nyo nek, tu punyo, nyo nek. Wang lain kumpului lah nek, saudara. Alangkah indahnyo berbagi, Bu. Apo dek Uni? Uni tu gaya ni jak dulu nyo tu. Kalau karato nyo sorang nyo punyo sorang. Beko tu mulai sakik laki tu nyo. Ah, lah, ko jalan ni. Lah. Dah lamo je dah. Dah. Kalau di biliak jo dah lalok dah. Agak. Indak, kalau tibo manakan uda nyo mancaliak di ilia beko, ndak ka mungkin masuak biliak mintuo tu dah. Kok di lua jo dah lalok lai, Pak. Ajo. Nyampe. Wadah lah kau agak nasi sasuok bagi batang ayam. Ha, pindah lalok kalua. Kalau iko model bini jo kalau salah, ndak salamaik awak tu. Lah lalok lo saminggu di balai-balai tu, lah pakai banta aja di tepi. 2 hari, 3 hari lah busuak lah tu. Memang lah tu rasaki. Dah. Iko lah busuak je siko dah. Kok singgah kawan si Dewi ge pulang sekolah, dah sagan awak. Kok di dapua udah lalok ni, Bang? Sakitnya tu di sini tu. Eh lah, pindah ka dapua, jadi. Tibo dapua. Di dapua tu lah main bau je tiok jam pe, ado ka sungai. Legak limo kali manjagoan bini, agak je bini dah. Kalau model ko dah dapek lalok lo dah. Tiok jam manganyungai ludah je taruih ka dapua. Tu baa dek kau. Kok di sumua ko je jalan lalok ni lah. Malam-malam nasib. Tu kalau lah tuo tu jo. Kok badan kuaik, tubuah sanang, awak perkasa, pitih banyak, mobil mewah, pitih banyak, arato sambuah. Ayo pada bapalih udah. Langiah kan? Di mana? Alah, mulai wak sakik tu jo. La ilaha illallah. Tapi ndak semua ibu-ibu seperti ini. Ndak. Ndak parah. Sabab ambo caliak ibu-ibu ko prestasinyo bagus. Kalau ibu-ibu maningga suaminyo, jarang nyo basuami laki. Tapi kalau apak-apak maningga bini kini, saminggu e dah bini. Di ibu-ibu ko memang acungan jempol. Kalau langkek-langkek ko, kalau maningga dah suami ko, dak ado juo ka balaki je dia kalau. Balaki ajo lah, iyo nak kadang-kadang. Tu model awak. Tapi kalau laki ndak. Alah tu, oh, eh. Ah, berarti bini, ah, bini lah bisuak. Ah, iyo lah, guys, kalian, guys. Kau mudo-mudo lah bini lah, iyo, bini dulu. Lah, baliak sama yang dia. Ai, si kotongku. Jan cubo-cubo selingkuh. Ancak transparan je dah. Awak mampu, pitih banyak, ingin asal babini ciek lai. Terus terang, ndak dulu hak, eh. managah awak, eh. Ma ado hak perempuan managah suami kawin lagi, tidak ada. Ndak ado hak ai managah, hak ai maizinkan, tapi bisa berlaku adil. Kalau ndak adil, jan dicubo dah. Jarang yang adil, ya, Bu. Uni adil tu tantu di Uni. Uni umua lah 45 tahun. Bini Unda nan baru 20 tahun. Ah, Uni samalam nan mudo tu 6 malam. Tu adil. Kecek Uni adil ko 3 malam sorang. 3 malam nan tuo, 3 malam nan mudo. Ah, tu beko nan samalam ni elok di surau. Tu ndak adil tu. Nan tuo kan 3 malam lah deh. Nyo lah tuo. Tapi nan umua 20 aku tiok malam tu. Aku ditutuah sajo. Udah itu dalam Islam tu adil. Oh, nah, no, jangan protes-protes. Karena dicari. Woi, lain no dicari ya. Beko je rumah buah kini. Eh, dah salah. Lah takantuak lah pada. Lah takantuak. Lanjut. Nah, ini yang pertama, doso tubuah, doso nah. Awak tahu maso dilarang selingkuh, dilarang video call dengan orang yang tidak mahram awak, dilarang ber segala macam tu sana. Awak tahu sadonyo tu sana. Di ma urang Minang nan indak tahu dengan nan dilarang Allah? Jo adat Minangkabau jo lah kanai, Bapak Ibu. Apalagi dengan agama kita. Maka, "La taqrabuz zina innahu fahisyatun wa sa'a sabila." Lah jaleh wak, wak jauhan toko doso tubuah. Nan kaduo dari sana, doso nyawa. Doso nyawa sia takana, apo doso nyawa tadi? Ya, simbawa si, raya bawa riak si. Nan dikatokan siriak itu apo tu, Tangku? Ado lo rasonyo nan bakuaso lain dari Allah. Baru jo sakik baru dah. Ah, jadi sakik urang sakali tu. Pai sakali ka Malalang mako imam wartawan. Ah, dibaco ni, indak tantu dah nan dibaco ni. Malah pakai anu tu dah. Pakai piriang, piriang ko pakai aia dalam. Di layang limau tu yo baputa, yo baaia dalam. Uni wadah no dituduah. Awak maja ke awak tuduah. Asiang lo karito. Ko model nan ka masuak sarugo tu bantu. Sarugo tadi tu bantu itu awak tuduah. Ah, lah uni dah salapek lah uni pak. Ah, tanang ni. Ah, ini kadang awak dek siakin, awak dek eleh, awak, ah, picayo lo. Ah, baputa limau. Dek mancaliak aia, baa jo ako yo ditolong urang lah. Tolong urang lah cak je dah. Ako yo lah anu kama, sia kiro urang ko jo. Ko bantuak e ndak jauah lah lenggang dari katiak ko doh. Kalau lenggang ndak jauah dari katiak, barati dunsanak awak diadu jo awak. Baa bantuak urang jo. Awak ndak batunyo cuma urang agak kuniang-kuniang tinggi urang e. Nan kuniang tinggi tu minantu samo rumah e. Tangguang kareka e. Tibo rumah bagindo. Ah, ka bana. Takana dek awak, bako awak nan bagindo karajoan. Karano amak nan kajo nan malah tuo, rancak lah di lain je. Lah, lah baseserak awak badunsanak. Ah, sabab iko, dek siriak picayo kapado lain daripado Allah. Entah ka apo jinyo jo, kok sakik, disakikan Allah. Kok kayo, dikayokan Allah. Kok bansaik, sanang juta. Kok indak, indak juo bali kadai, kecek indak juo urang. Pulang kampuang lo saminggu, kama ko dah ado, ko mintak ubek. Mintak ubek kadai. Dari pasau ko saliah sabali jo, indak juo buah jo bali. Indak juo, adi mak lah kanai. Lah dicari lo anu, oh, tanah pakubuan tujuah macam. Hanung juo lo, wah, dalam sawah. Ha, ko contoh saudara, kayu tujuah musajik. Iyo, biaso sajo dicari lo aia tujuah musajik. Sajik Sungai Limau, sajik Singgiang, sajik Awek Malintang, Batu Pasa, ko sajik Surau, anu, Surau Lansek, kiro lagi. Ah, lah dikumpul, lah ditawa, dek paja tu tahan baco. Alah, kanai lo 231 ribu. Limo kali minta ubek, lah 500 lah kanai. Nan kadai takah tujuah dosa ni. Nah, pada itu ubek. Ubek e ndak ado nan lain bersarah diri kapado Allah Subhanahu. Tahu ka dosa? Awak manggaleh oto dah. Manggarakan ati urang mambali ka awak tu, dukun, Allah manggaik. Awak manggaleh nasi, awak manggaleh sate, awak manggaleh baju. Ambo tadi je, Pak, kalau dapek baju satel di kadai bagageh. Apo merek kadai tadi tu? Mamiliah. Ayo gigiah merek sakadai. Ado sipatu, kira awak tapi tarompa nampak sipatu, wah. Kok dituka awak sagalo dia dah. Ado lah tahu katibo bilo kamari lah sipatu ko, coba kan. Tolong lah pilih, Bapak Ibu. Singgah awak di kadai urang manggaleh sipatu, deke sipatu. Ah, basuai ko, manggaleh baju. Ah, baju ko, bara baju ko. Singgah awak di kadai tarompa, deke tarompa. Singgah di kadai ameh, tak ado basuai. Yo, mameh nan suai di kuat, ado silang lah tu. Tu Haji Saki, kan kayu baru tu Haji Saki. Singgah di kadai, nampak kata jual, tapi tiket dia mati. Singgah di kadai oto, lagi oto nak doh, gitu loh. Awak disuruh mangaji mangko tu, kau tahu ko ndak? Tak usah, Bapak Ibu. Ambo beko minta ka ketua bantuan pondok pesantren simen. Kami dunsanak sampai bagi tahu, kami bangun pondok pesantren Nurul Yakin Syihabuddin di Pasaman Barat, kini ka locong lantai duo jo mambutuhkan simin ampek ati karuang simin, yaitunyo 20 meter kali 20 meter jo sangkar ka kami cor. Insyaallah kini kami lah masang tonggak jo ngarang basi, takulang kini di simin. Lah ado jo lah bantu 50 karuang. Ah, kalau ketua showroom ko beko, jak 10 karuang ketua. Ah, bantu gak 100 karuang. 100 karuang tu cukuik kecil untuk motor je. Ciek untuak oto je 20 juta paling kurang tu. Iyo, kalau nan barasaki, yo dah. Kalau nan agak lamah, 5 juta untuak oto, doh sajo, 1 juta tu. Kenapa lah pokok je tu? Tapi dunsanak, siapapun ambo nak ka ketua dah. Tadi ambo lupo mangkuik proposal. Siapapun dunsanak ambo Tanjuang siko ko, nan lah malabiahkan rasaki, silakan bantu sakaruang, duo karuang, tigo karuang. Insya Allah akan awak tarimo nanti di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Lah, ulang baliak. Lah bara doso duo. Doso tubuah ciek, doso nyawa ciek. Terakhir, doso hati. Ko doso hati ko gak barek ko jo. Doso hati adalah minda pandu, nunda tena, baya bawa piak muna. Ko gak barek ko, saudara. Nan dikecekan munapiak ko apo batua ko? Papek di lua gancuang, iyo di muncuang indak. Ko munapiak ko, saudara. Kalau di muko awak, ba Dinda, ke, "Oi, Dinda, lah lamo tibo, Dinda. Adiak Uni." Uni sabana, aso di sarugo, baru dikusuak pungguang awak. Iyo manih muluik kucindan murah. Di adokan awak sabana ndak dapek ka dibaco. Tapi di balakang beko dunsanak, lai ado jo kesalahan awak, lai ado jo kekurangan awak, dicukia sajo. Kecek awak ka iyo ayam dah, kiro musang babulu ayam. Nyo musang kiro jo, tapi dek bulu ayam, kecek awak ko ayam. Kiro awak nan dimakan eh, awak nan dicilakoan eh, awak nan difitnah eh, sagalo salah awak dicukia. Hati-hati bapak ibu khususnyo urang Tanjuang tingga Pakanbaru. Urang munapiak ko nyo samo jo awak bantuak eh. Kadang-kadang maaf, badunsanak jo awak kadang-kadang. Saprofesi jo awak jo, samo perusahaan jo awak, samo usaho jo awak, tapi di balakang awak punah dek dunsanak. Ndak tahu namo ko ulek bulu, ulek laka kan lah dulu namonyo. Nan jaleh di muko awak sabana, "Oi Dinda, bilo Dinda tibo, lai sasanang ye Dinda." Yo mano lasuah bunyi. Awak kalau dapek urang badinda tu, kok iyo bana la ilaha illallah, kami baco, ndak lai kiro bali okok dah baa. Iyo badinda, kecek, baa anak lai sasanang je. Kecek awak ko iyo lah elok bana paja ko ni. Kiro di balakang awak, lai ado jo masalah awak lai. Nyo tukang sabuik ko urang lain, sayo. Ha, tu. Labiah wakatu dah. Ha, iyolah. Iyo tu, anu, luar. Jadi habis tadi santai tadi. Awak dulu lai. Santai. Oh, iyolah, lewat 10, eh. Lah, jadi bapak-bapak ibu yang hormati, yang terakhir munafik. Orang munafik tu tigo tando sanak. Nan partamo bajanji mungkir. Bilo mangecek, babohong. Bilo dipicayo, nyo kianaik. Samo jo mampitaruahan samba ka kuciang. Di adokan awak kuciang tu aniang. Takuik. Ah, beko lah tu balakang awak dicacau saudara-saudara ini. Ini munafik. Di muko awak iyo, di balakang awak indak. Di muko awak bantuak iyo panak, kiro di balakang muko mambang iko dunsanak. Hati-hati dunsanak, khususnyo urang Tanjuang Tiga Pakanbaru ko. Urang munafik musuh yang paling berbahaya. Nyo samo jo awak dah. Sakawan jo awak. Samo ka pasa pagi, sarapan di Rengka jo awak. Samo-samo mangaji jo awak. Bantuak kadang kampuang jo awak, samo-samo sunggiang kampuang lai. Ayo. Samo kampuang jo awak. Kiro kapindiang di baliak dindiang, kapasan di baliak papan, manuak kawan sairiang, mangguntiang di dalam sansaro kito dunsanak yang hadir. Tigo doso ko jojo duda ni ndak buliah dibawo mati. Baa caro ko awak, yo ado dek awak teman-teman ko. Jan mati sakali. Mau dulu, kadang ado lo urang tu. Lo manga-manga tu mati. Mayang indak, puaso indak, ainyo lo mati dulu. Mati lo, matian namo je latihan namo di sana. Mayang ndak ado, puaso ndak ado, mangaji ndak ado, sadakah sapilin gariang. Tadanga ungku buek santri jo cameh, apo lah kakanai lo, apo je. Ah, mati tu dah tu, cubolah, ah, namo mati tu ni. Mayang indak, puaso indak, sadakah indak, mati. Mati ah namo. Mati anjiang lah tu. Batua itu dah. Tatakok bana ni. Iyo tu, ndak salah. Memang betul itu. Iyo. Iyo, batunjuak tu biaso tu. Ndak mau nak baduo inyo, gitu. Cuma tajawab nan bana. Hati-hati dunsanak, iduik di dunia ndak lamo dunsanak. Kalau umua awak lah 50, tingga 13 taun aja dah. Nyo umua awak targetnyo minimal kalau dicapai minimal 63 taun. Yo, udah, yo, boleh. Ini kan 50 hari ni. Ah, tingga 13 hari ni. 13 taun tu ndak lamo tu ni. Taun, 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 taun. 12 taun, manga tingga tu lai. Satahun. Bulan, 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 bulan. 11 bulan, manga tingga tu lai. Sabulan. Minggu, minggu, minggu. 3 minggu, manga tingga tu lai. Saminggu. Ari, ari, ari. 6 ari, manga tingga tu lai. Sahari samalam. Jam, jam, jam. 23 jam, manga tingga tu lai. Sajam. Nik, nik, nik. 59 minik, manga tingga tu lai. Saminik. Tiak, tiak, tiak. 59 datiak, manga tingga. Sadatiak ka pai dunsanak, sadatiak ka pulang bapak dan ibu. Allah ndak tantu, ibadah tidak ada, neraka menunggu Anda. Jan sumbayang dunsanak ya, den. Pusek jalo pumpunan ikan, kenal dengan Allah. Jawab murah-murah je lah, kamu. Sumbayang sampai ijau, kaniang lah banyak, paja lah itam, kaniang, Pak. Tapi bantuak ubilih, bantuak caliak awak tu dah. Caliak awak nak sumbayang, paneh nati. Bantuak lah ka masuak sarugo lo, nampak deh jadi. Lo kaniang itam ah. Wo. Aku. Ambo kalau ndak baitaman, ambo, Bapak Ibu, kalau dek sujuik, kalau dek sujuik, ambo mulai tamat SD dah. Ndak salah ambo tamat SD itu dulu, ibu ya, masuak santren. Tahun 92 ambo tamat SD. Sampai kini, lai tingga sumbayang mangku, lai. Cuma nan sampai sahari samalam ndak ado doh, ketua. Paling-paling tingga sumbayang ka subuah lah, tu santri dulu. Atau ko magrib dek main bola. Atau ko zuhur dek pulang sekolah lambek. Nan tingga sahari samalam, ado tingga sumbayang ambo raso di gaso-gaso ya. Tapi mau camin-camin, ado dah tak hitam. Paja tu patang ko sumbayang lah itam je kaniang. Ampangan kaniang ang salah. Dia tu ni ndak lah. Nah, bialah, ndak usah awak sentimen ka inyo. Lah basyukur mah dah, kali ado tando sumbayang itu. Tapi keliru sedikit. Min asari sujud tu ndak di dunia ko doh dunsanak. Min asari sujud tu nanti di akhirat, wujuhun nadhirah ila rabbiha nazirah. Wajah mereka bercahaya memandang kepada la ilaha. Ndak itam doh, bacahayo. Cahayo Allah, cahayo Muhammad, cahayo Bagindo. Ah, kalau urang Minang kan pandai mambuek pamanih, kan? Tu doa aja. Bismillahirrahmanirrahim. Wujuhun nadhirah ila rabbiha nadhirah. Cahayo Allah, cahayo Muhammad, cahayo Nabi, salam barakat kalimah ilah. Hu, Allah. Nah, salah buah juga nak di waktu tu. Lah bauda je kau tu, kalau yakin, kalau ndak yakin di lua. Alah dia, mah dia. Kalau itu model tu, Bapak Ibu. Yo, pengalamannya tinggi gitu, ah, gitu. La ilaha illallah. Apak-apak, ibu yang menghormati, kita pastikan sabalun mati kenali Allah. Kok kaji agak tasawuf dari saya tu. Allah Subhanahu wa Ta'ala tu lah tantu dek awak tu Allah. Tapi nan tantu dek awak namo e baru dulu. Cubo ambo tanyo awak, sia Tuhan awak tu sanak? Sakali lai, sia Tuhan awak? Itu namo e tu. Ismu zat. Kalau awak urang Piaman ko doh sayo, ndak namo tu tantu dek awak, jo Allah, Allah tu tantu dek awak. Kalau sekadar namo Allah, Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Muhaimin, Aziz, Jabbar, sampai Ya Dzul Jalali wal, tantu dek awak sajo tu. Tapi, baa bana sabananyo awak jo Allah.